السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا في صحه جيده. في هذا لوسون ان شاء الله غادي نطرقوا لي سونس دو مانوفر اي سامبول سور لي ماشين اوتي. هادو دي سامبول اللي كيكونوا في لي ماشين اوتي باغ اكزومبل بحال التور، الفريزوز، ايطوليمور، تعملوا لي هاد لي سامبول هادو. باغ اكزومبل هادو كيكونوا دي كوموند باغ لوفي. دي كوموند باغ لوفي، دي مانيت. كتلقى هاد لو سامبول كاين في لي ماشين اوتي. تن كيقول لك فوالا هنا فو بوجي، هنايا خصك تحرك هاد لامانيت على لا دروات بوغ افونسي. هنا هاد لو سونس، فهاد لو سونس وفهاد لو سونس. كوموند هنا فهاد لا كوموند هادي ادغوات، هاد لا كوموند هاد المانيت ستين مانيت اغوش. هنا كيكونوا في لي ماشين اوتي بزاف، و لي ماشين اندستريال سوا en textile ou en cuir. Faut essayer de savoir هاد لي كوموند هادو كاع لي تكنيسيان لي ديسيناتور industriel يعرفوا هاد لي سامبول هادو. من بعد عندنا لا كوموند باغ بوطون. سي كوموند باغ بوطون. هنا كيكونوا 3 بوطون مارش اري فهاد لو سونس هذا. هنا دي بوطون pour tourner à gauche، هنا pour avancer. كاين تاني عندنا كوموند باغ فولون. هادي كيكون ان فولون، هو هذا ان فولون. Il faut tourner dans le sens comme ça pour avancer. يكون في لي ماشين، في التور وفي لي فريزوز بزاف هاد لي فولون كلهم كيكونوا باغ اكزومبل ا دروات. هنا بور مونتي، هنا في لي بيرسوز و لي راديال سونزيتيف. هنا dans ce sens tourner dans ce sens. هنا في هاد لو سونس هكا ا دروات. هنا هادي كتكون كدور و لا بيس كتمشي هكا. باغ اكزومبل كاينه في لي فريزوز هادي. Commande, nous avons commande par levier, commande par bouton, commande par volant. من بعد عندنا les principales symbolisations. اللي كيكونوا sens de mouvement rectiligne continu. ملي كتلقى هاد لا فليش بحال هكا غادا، c'est un mouvement كتمشي dans ce sens. هادي mouvement rectiligne en deux sens. ان ايطوليمور ولا كيمشي ويجي، تلقاو هاد لي فليش بحال هكا. mouvement rectiligne interrompu، هذا كتزيد وكتوقف. كتقول لك الماشين عندها سي فو افونسي افونسي ساريت. mouvement rectiligne limité، هاد لا موفمون كتوصل كيقول لك هنا صافي سي لا ليميت ديال الموفمون ديالها تورني. mouvement rectiligne alternatif limité double course، هاد لا موفمون كتمشي انا كيقول لك موفمون كترجع. ديال ماشين فيها موفمون لي فاي فيان. هنا موفمون ريكتيلين التيرناتيف كورس اوسيونت. اوسيون كتمشي وتجي وترجع، مشيت في هاد لو سونس وترجع لو سونس وترجع لهنايا. كيكونوا في دي ماشين اوتي. سونس دو موفمون كونتيني دو روتاسيون. هنا كيقول لك بان راه كاين لا روتاسيون كونتيني. سي une machine qui tourne en rotation. Rotation en deux sens. يمكن لها تمشي dans هذا لو سونس و لو سونس لا دير ا droite ou à gauche. هادي لو سونس en rotation. Donc il faut suivre la flèche. هنا sens de mouvement interrompu.
تدور وتوقف وعاود تزيد تكمل. موفمون دو روتاسيون ليميتي تاني في لا روتاسيون إلي ليميتي توقف. موفمون دو روتاسيون ليميتي en deux sens، سوا كتمشي ديك لا كوموند كتمشي هكا توقف ومن بعد ترجع هكا ترجع ليسان. روتاسيون ليميتي en deux sens، les deux sens. هنا هادي موفمون دو روتاسيون كورس اوسيونت بحال هادي غير كتمشي وترجع تمشي تخوا اوسيونت. السونس دو روتاسيون دو لا بروش، لا بروش كتكون شي بروش تدخلها غير كدور دون سو سونس، فهاد لو سونس بحال هكا ماشي على اليمين اغوش. هنا ان تور، la commande il fait un tour. Nombre de tours par minute، هادي le nombre de tours par minute. كتكون في هادوك لي سميتو لي طومبور و دي بتي فولون ديال tour par minute. هنا لافونس هادي كاينه بزاف في لي فريزوز وفي التور ديال الشاريو. لافونس هنا لافونس par tour، valeur de l'avance par millimètre هنايا. وهنا avance par minute en millimètres par minute. كاين حتى في لو شاريو ديال التور il faut régler le volant en millimètres par minute. Avance réduite. C'est une avance rapide. Une avance réduite rapide. Une avance accélérée. Si tu veux accélérer une machine qui avance rapidement, avance longitudinale dans ce sens, comme si même que si en hauteur ou dans le sens de X. Là, vertical, avance verticale. Si tu peux, les fraiseuses, la table ديالها كتطلع وتهبط. وهذا le sens هو sens horizontal، هذا sens transversal. Sens transversal. Horizontal au sens transversal. Oui. Avance verticale. Vertical هو هذا. وكاين le transversal. Déplacement rapide. Déplacement rapide. Activer la commande en déplacement rapide. Nada, c'est le filetage. C'est indication d'une vis. Vis pas trapézoïdale ou bien pour le déplacement. Les tours qui étaient les tours. عندنا l'avance longitudinale dans ce sens de comme ça longitudinale. كتلقاو هاد لو سين بحال هكا راه لافونس لونجيتودينال. من بعد كاين لافونس ترانسفيرسال دونك كوم سا. لا طابل كتمشي هكا كتمشي هكا بارابور اكس و بارابور اي. هنا فيرتيكال زد. هنا لافونس هنا فيرتيكال. الطابله كلها ديال الفريزوز كتطلع هاد لا فليش لقيتها اون. ديبلاسمون رابيد. فيلتاج. Le filetage, augmentation de valeur, plus ou le moins. Moteur électrique, c'est un moteur électrique. Voilà. M, moteur électrique. Pompe, une pompe hydraulique. Mais quand on a un la flèche, pompe hydraulique. Pompe d'arrosage. Pour la lubrification des pièces à usiner. Pompe de graissage. C'est une pompe de graissage. Pompe de graissage. Pompe de transmission hydraulique. C'est une pompe de transmission hydraulique. Que les machines dans ce sens, soit pour l'arrosage ou pour le graissage.
c'est pompe de graissage. Pompe de graissage. Pompe de graissage. Le signe ديالها. Pompe de transmission hydraulique. Nous avons un moteur hydraulique. C'est un moteur hydraulique. La flèche appareil à copier. Réglage sans gradin. C'est un réglage, c'est-à-dire le moins ou le plus. Soit le sens, le noir, plus, on a le moins. On a un réglage, il faut régler. Des commandes serrées, bloquées, pressées. C'est des morts serrées, bloquées. Dans ce sens, c'est un niveau de sens. Les flèches que c'est pour bloquer. Débloquer, desserrer, débloquer. Il y a une commande qui dit qu'il faut desserrer, débloquer. Il y a le frein, freiner, genre les plaquettes. Des plaquettes. La plaquette, c'est freiner et desserrer le frein. Dans ce sens, هادو معروفين هادو. كتلقى هاد le symbole يقول لك راه soit freiner ou desserrer. Cycle automatique ou semi-automatique. La flèche كيتبع هذا cycle automatique غادي فلاش غادي تيدور automatique كيتبدل. C'est un cycle automatique. On a éclairage. On a commande à la main. C'est une commande manuelle. On a les couleurs rouge, khatar. Pression impérative, arrêt. Bouton d'arrêt d'urgence. Attention, possibilité de danger. Le jaune, danger. Le vert, voie libre. Vous passez. Le bleu, indication auxiliaire, le bleu. Le vert, il est toujours les feux verts. Vous passez là, le jaune, le rouge, khatar, qaf. T'as les machines qui ont des boutons poussoirs pour la mise, pour arrêter la machine. Qui شي حاجة في la machine, شي مشكل. Bon, mettre en circuit. De préférence couleur verte. Le circuit qui est là, appuie sur le bouton, marche. Mettre hors circuit, hors circuit. Hors circuit. Mettre en circuit, mettre hors circuit avec le même bouton. Mettre en circuit aussi longtemps que le bouton est pressé. Le bouton, il faut appuyer sur le bouton. La machine le bouton interrupteur de secours. Le rouge, le rouge. Rouge. Bouton poussoir. Un bouton d'urgence. Bouton d'urgence. Embrayage mise en circuit, c'est un embrayage. Le sens. Qui j'ai la flèche. هنا كاين لا فلاش الفوق هنا لتحت هنا سي امبرياج ديبراياج كاين دي ماشين افيك دي عندهم دي l'embrayage ديبراياج بحال لي فواتور هنا نو شونجي لا فيتيس كا لاغي ميمكنش لك تبدل لا فيتيس ولا ماشين خدامه كدور نو وهذه العكس ديالها نو شونجي لي فيتيس كو بوندون لا مارش هنا عندك الحق تيشونج لا فيتيس في هذا لو سامبول هذا هنا العكس ديالو هنا écrou en deux كيكونوا هادو في لي ماشينوتي بور لو ديبلاسمون تاع لا طابل ديال اون ماشين. من بعد عندنا لي سامبول دو سيكوريتي
هادو سامبول دو سيكوريتي، هادي معروفة. ملي كتشوف بحال هاد لو سامبول راه اتونسيون طونسيون. فلاش اون روج كتكون هنا كيكون الكتريك، ان ارموار الكتريك، كيكون فين ما شتي هاد لا فلاش في لي ماشين راه فيهم الضوء. سامبول دو كولور جون دو بريفيرونس، اتونسيون تاني ملي كتلقى بحال هكا هاد السامبول كيكون صفر دو بريفيرونس، اتونسيون خطر، اعلان بالخطر. انتيربتور برينسيبال، هادي سي ان انتيربتور برينسيبال تخدم بالمانيط. de couleur rouge, poignée de l'interrupteur également en rouge. Manette, ouais. Bon, قلنا هنا هادو لي tension، هنا لا tension، le symbole de la tension. هذا le couleur jaune تا هو. Attention خطر. هنا la manette en rouge. Également poignée de l'interrupteur, c'est interrupteur. نشكركم على تتبعكم، والسلام عليكم إلى فرصة قادمة إن شاء الله.